Langsung GB, langsung. Masuk. Nyangkut lah. Abu jâ, Kak. Ipe ini nggak ada bola mele sapi, ya. Dekat ke masuk resto ngambil di tahu. Di toko anu, jangan beli semua, beli untuk seminar, bubur. Yang di toko mau beli, itu kok. Kok, anu, kok eman. Terno tuh bubur. Saya melihat tahu, anu. Alako bungkero'an rèya wong ulangan, sè la ngala' IPS apa ngala' IPA? IPA, ngala' IPA, Bu. Cok. Mon ngabân ngala' IPS, Bu. Iyâ, sè ta' wet-wet. Sè nyaman itu, sè ghuru ta' ngajhâr. IPS jelas standby nyaman, Bu. Mon IPA, bân, anu, mon ngabân sè ngala' IPA, la kira mah mundur. Ya, rawi, Pak. Ya, rawi. Mardin bâ' sambi dik, jhâ' pona nyongo' dhin orèng, dik. Yang jelas, Wan. Lah, tren mon adâ' orèng ta' lebu. Ada jualan. Ada. Ada wajib. Dina beli emas, Wedi. Dulu, hari corona, beli kok, Wedi. Ini kan Bori nyari ketemu lagi. Anjan juga. Ini, ini. Ah, iya. Oh, anu nih. Ah, botol lah. Ah, botol. Wala sudah. Ma. Mon ta' pelet sakalè ta' kebal. Iyâ, bulan-bulan. Jadi foto pengon. Oh. Iyâ. Nyambut kembang. Kendekan ibu terpetek. Iya. Menang kita. Wah, mager kan, Nak? Aku dikening bani itu kalè. Dikening bani itu kalè. Tolong tangan. Pak.